Wejeje umunsi uzoheza amashuri, mu kazoza kawe wifuza ube nkande rero? Njyewe ikintu nipfuza ni uko kweri noba umupadiri. Umupadiri? Kandi wowe nabonye urambaye ishapure. Turabe, twereke ishapure. Warabatijwe? Oya, sindabatizwa, ni bato. Nyibajije nuko mbona bayifata nabi, ca mpitamo kuyambara, ndayifate neza. None uwo muntu yabatoye abafungurira gute? Araca gusaba ino arosa no mufasha n'akabunga, araducumbera, akatugabura twose tugakwigwa. Muga nubwo mukwigwa, ntimukwigwa cane ngo muhage neza. Oya, nico gituma tuzinduka tuja kurondera ico turya. Babivuze? Unasikia biraryoshe. Sali bakunzi ba English Media, murakomeye, muri fresh, muri good, meze okay. Twe tumeze neza cyane nkuko mubona ngaha anye ndi kumwe n'ugwaruka, ndi kumwe na boss wanje, aho uno munsi twaramutse tuvuga ati tuze turafungurira abantu. Aha twatembereye ahantu hose, sinzi ko mubona amasorori, ahantu tuza turabona bajya abana batishoboye, tuza turabaha ibintu vy'iki vy'imisosi, tubagirira akabonane kimya kimya. Ibi byose ni ibintu twagiye turaha abandi bana, ariko uno munsi turaronsa abandi urundi rwaruka nago nyene na bosi wacu ahari, kugira ngo tubashe kuyaga bose bari bahari, kugira ngo mubone ko hari abana babayeho nabi, na cane cane muri wa mugambi wacu twiyemeje muri Inyishu Media, kugira gute gushika ku bantu bafise ingorane zitandukanye. Murabona na bosi wacu uno munsi yavuze ati nta byo kwicara ku ntebe, na jewe ndi umuntu nk'abandi, ndicara hasi have n'aba bicaye hasi bambaye impuzu z'isuku unye, nabo nyene barakeneye ubufasha, nabo nyene ntitwobakengera ngo ce twicara ku ntebe, abo nabo bicaye hasi. Reka twese twicare hasi turabe ukuntu twotezanya imbere. Amahoro, bosi wacu. Amahoro cyane abakozi ba Inyishu Media. Jewe mwibaza ko rimwe na rimwe ngo je ndahindagurika vraiment, kandi je mfise umutima w'ikigongwe, umutima mbose novuga ko mfise umutima nyene w'urukundo n'ibiki, ko umuntu ni nashobora kwibona ingeso zibi. Ariko rero rimwe na rimwe tuzo twibuka abandi, aba bana twari two duheraheza, tuvuga ati rero twaca tubigira uko vyose, kuko urabona amasahani amwe amwe twamaze kuyaheza, tugafungira abana. Rero harasigaye iya nyuma, tugaca tuvuga ati rero reka tubishire ku mugaragaro, kumbure tuko siku za bonane, turi mu mpera y'umwaka, twabura abandi bantu bafise umutima w'urukundo bace bagenda baterera nk'icuviro dufise, bo bakaca bagikuza. Nukuri turaronga sponsor wo kugenda dufasha abantu, kuko twebwe turavye n'abantu twitangira abandi, naho nyene tutarishikana, turacafise bwa buryo buke, mugabo k'agatima gato gato dufise tugerageza kugasangiza abandi. Rero aba n'abandi bana nyene twiyemeje gufasha, bati tubafungurire, kuko nivyo twabonye yuko nta mahera yo kubavuga ati ngo tubagurire impuzu nziza kubera impuzu za bonane canke za Noel canke z'ibiki, mugabo tuca tuvuga ati reka duteke, tugende turondera abana nyene, kuko no gufungura ni ikintu gifasha mu magara y'umuntu, sivyo nayo? Rero twaciye tuvuga ati reka n'aba bana nibo ba nyuma. Twagerageje guteka ibiro 6, ni 6. Ni 6. Rero harasigaye ibi, imboga rero zaheze. Mbega kwanza umeze gute? Umeze neza? Meze neza. Witwa nde? Twigira neza Dani. Dani, ubahe? Kumubona. Uba kumubone, urumva ko aba kumubone, aba kumubone. Rero dufise abandi bo nka Uriya kadogo nawe witwa gute? Kadogo, mwegereze mwe. Nitwa Irakoze Keni. Keni. Irakoze. Nawe usanzwe uba aho, uba hehe nawe? Wagerageje ukuye mu maso kugira baboneke neza, kuko ntavu kugira ama grand plat yabo, kugira ari abantu bafise ikigongwe. Kandi ico nzi gusa muri aya matariki ari abantu bara bifuza gutanga ubufasha gusumba twebwe. Urumva rero nk'abantu bafise uwo mutima wo gutanga ubufasha n'ibiki, murashobora gucisha muri Inyishu Media, ukaturungika ahantu uvuga ati Inyishu Media turabizeye, mugenda aha n'aha gufasha, turabikora, nivyo niko akazi tujejwe. Urumva rero waruvuze kadogo. Nagomba ndangire ibibazo nza ndababaza kugira ngo twumve make mu buzima babayemwo, kuko turabona ntibabayeho nk'abandi bana ukuntu bambaye impuzu zitameshe, barakenera ibintu by'amasabuni. Tumenye ubuzima basanzwe babayemwo, aho baba, ukuntu bifashe, ko bafise abavyeyi nuko batabafise, kugira ngo n'abakozi ba Inyishu Media bariko baraturaba bavuga ati abantu nimba babayeho uko onye, hariyo abafise k'agatima gato gato ko gufasha, kugira ngo nabo nyene bumve bagire ikigongwe. Ndazi si benshi. Bafise imitima ikomantaye, ari benshi bafise imitima yoroheje. Yego. Sinzi rero ko twobabaza ibibazo kugira ngo baze baratwishura ibibazo. Mwe mwavuze muba kumubone, noye mwebwe musanzwe mubayeho gute, muba hehe? Twe tuba ku mubone, kandi twebwe ntidufise abavyeyi, turyama mu miferege. Muryama mu miferege. None aba bose musanzwe mubana aho mu miferege? Oya. Canke nabo baba ahandi hantu hagiye hatandukanye? Babaye ahandi hatandukanye. Je nije mba ku miferege. Nta bavyeyi mfise. Nta bavyeyi ufise. Urya nawe abayeho gute? Nge gato ndamubaza. Uriga canke vyifashe gute kuvyerekeye ibintu vyo kwiga? Ese niga. Ntiwigeze guca mu ntebe y'ishure na rimwe, canke warabihevye? Aya, sinigeze ndayihonyoramo. None urafise abavyeyi ko Yavuze nta nta bavyeyi afise, ego. None abavyeyi bawe bahuye n'isanganya nyabaki kugira ngo ntibabe? Barapfuye. Ni nta yindi miryango yahavuye iza kubatora, ije kubarera? Ko tuzi aho hatabayeho abavyeyi, habamwe bafise basenge banyu, bamuyomba wanyu, kugira ngo baje kubarera. Oya, ntabahari. Ntibigeze babitaho. Okay, ariko ndakubaze, habonetse umuntu yovuga ati ngomba ndagutore wewe, ndagushire mu mashure, ndagushire mu wundi muryango, akurabe, wovyemera canke wovyifatamwo gute? Ntuvyemera. Urumva ko nawe wifuza yuko ko woja mu mashuri nk'abandi bana. Uriya nawe, urya nawe asanzwe nawe uriga? Ndiga. We uriga? Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Wiga mu wa gatanu. Wiga kw'ishuri irihe? Niga ku ishuri rya Ekofo Bugoma. Okofo? Ekofo Bugoma. Bugoma? Mm. Ne Bugoma naho ni hehe? Iyo uriko mu Maramvya. None urava mu Bugoma ukaza ino mu Carama, muzana amaguru, muzane n'iki, bimeze gute? Yaje ndafise umuryango. Ah. Okay. None mwamenyanye gute n'aba bana musanzwe mugendana, ko we wiga, aba nabo bakaba batiga? Nawe uriga? Nawe uriga, wiga mu wa kangahe? Gatanu kweri. Nawe Wa murigana? gatanu. Mu wa gatanu. Wiga he? Muri Ekofa mubona. Ekofo mubona. Mubone. Mm. None wewe vyakugendeye gute none nawe kugira uze uraza gusabiriza nk'abandi bana, aho muciye muza murasaba ibintu vy'indya, muza muratora amakara? Iyo ngeso vyagufashe gute? Kwari twebwe, kweri turagowe, tumeze nabi kweri. Asha, nta nico turonka, nico turya, nico ni impuzu zadutabaguriye, ko impuzu zaraheze, nta kintu tugifise rero twebwe. Kandi biraboneka n'izo mpuzu usanzwe wambara ni za uniforme. Ahubwo ingo wavuze witwa nde? Arakaza Lionel. Lionel, ngo wicare ngaha twakwire, niho sawa. Umenga arazi ubwenge. Arafise ubwenge, ariko rero mu kuba afise ubwenge rero akeneye ubufasha, kuko uravye aba bana, mbo ni abana b'igihugu ica mbere. Kandi ico nzi gusa, bavuga ngo ishugwe ushatse ko ritota canke riba rimeze neza ni kurisukira amazi. Rero nk'aho nyene urashobora kuvamwo ikindi kintu gikomeye mu gihugu. Ashe, yego. Ego, rero wavuze wari umubajije gute? Nenda mubajije impamvu atemberana n'aba anye kandi yiga, batoranye gute, bwo ari ubukene bwabateye kugira ngo babashe kuza gusa. Yavuze yitwa Lionel. Lionel. Twari tuba ahantu turabonana n'aba hari aho nyene, aho impande aha nyene, impande yo kumubone ku ruzu ruri aho. Uwo muntu nawe, asha, twebwe tumere nabi. Uyo muntu uwo mama we, kubera bawukanye, umva rero babifashe nabi. Kandi nubwo yiga hariya, asha, sikusha uvuga yuko ati hose arico kimino yagiye kurondera arabe ko yoronka, basi atuma araba mw'iki gice, araba impuzu zaraduhereyeko aha twese tugihura. Twebwe rero mw'iyo nzu, asha, twaciye duhura, tuca turibanira neza. Ubu rero ubu dusigaye turi abagenzi. Ati asha, n'uwo mama wiwe ameze nabi, aragwaye ingwara mbi idahera, mama yikubita hasi, ubu amerewe nabi. Asha, kandi twese twifashe nabi, kandi na mama wiwe arasega, arabuze ico akora, yarabuze icepfo n'ica ruguru. Inzara iratwishe ntiworaba. Ubu mfise ivyo yavuze, je sinavyumvise neza. Je navyumvise. Yavuze mu ncamake rero gusigurira abantu. Ngo inzara, urumva. Je numvise Bafise mama ivy'inzara. wiwe ngo yaragwaye, ibintu vyo kuguma agwa hasi. Ni umuntu abarera. Umuntu abareze, musifise umuntu abareze. Uva niyo yagiye abatora mwese, abashira hamwe. Je niko nagiye nk'inyene nahura mu kuje kubyiwanje. Yumva ari umuntu, ari umuvyeyi abatoye aba bose akabashira hamwe. Ni kuvuga uyo muvyeyi rero yacagwara, ubu amerewe nabi. Je niko nagiye ngenda numva nuko nyene. None uwo muntu yabatoye abafungurira gute? Araja gusaba ino, arosa n'umufasha n'akabunga, araducumbera, akatugabura twose tugakwigwa. Muga nubwo mukwigwa, ntimukwigwa cane ngo muhage neza. Oya, nico gituma tuzinduka tuja kurondera ico turya. Rero igihe bibura tukarara n'inzara. Mukihangana ariko. Tukavuga ati: "Ejo ni heza, bukeye turagaruka ino usanga turarose." Urumva akajambo ababarira ko kubahumuriza, ababarira ati: "Ejo ni heza." Ejo ni heza, ejo ni heza, nivyo, ejo ni heza. Uno munsi urashobora kubura, ejo ukaronka. Ukaronka. Ariko rero we wavuze wiga mu wa gatanu. Mu muryango cyangwa umuvyeyi wawe, mu muryango iwanyu, wowe uri umwana wa kangahe? Je ndi umwana wa mbere. Wa mbere. Ufise abatoya bawe rero? Ndabafise. Mwavutse muri bangahe? Tuvutse turi bane. Wowe ni uri imfura? Nje ndifura. N'abatoyi bawe nabo bangana gute? We muri bane? Jewe ukuntu Ungana? Batonyi banje ndazi ino ndose utwo ndabashira bakampa, ndatekera mu gashashe nkabashira, twose tugafungura. Teje nkarya, ndose nkabashira bagafungura. Bo hama intambamyi muhora muhura nazo mu vyo kugenda mugenda musabiriza niyihe? Nuko twebwe hari igihe dushobora kugenda tukabura, kandi hakaba hariho abantu, abapolisi bakunda kudufata. Twe tuba tugenda tubitaho. Umva, iyo tugiye ntabwo dukunda kugenda tugenda twibungenza. Ubino niho twabonye mu Kidugwe, niho twabonye badafata, dusigaye tuzi ino. Sinzi nuko dushobora kuronka n'ivyo turya. Okay, bakunzi ba Nyishu Media, murumva ko aba bana si kuvuga ngo mbo ibi byo kugenda dusabiriza si byiza, ariko rero kila muntu wese avuga ngo ukuboko kwi Kwiyaga. Aha. Aho guhambije. Okay. Urumva ivyo nivyo bavuga, iyo niyo migani baca mu Kirundi. Ariko rero mu gufasha naho bisaba yuko ugenda musaba. Ariko nka jewe ico nobahanura mu rugwaruka, wewe uracari muto, nawe bagenzi bawe, ikintu nyamukuru, ikintu kibi nka mwebwe muri ibintu muba muragira ibyo kugenda dusabiriza si byiza, kuko ari ahantu washika mugaca usanga mwihura n'ibibazo, urumva. Ariko mu gusaba naho nyene ni byiza, kuko n'Imana ivuga ati: "Dusabe aho Tuzohabwa. Tuzohabwa." Rero ikindi kintu kibi gituma nka mwebwe babirukako ni birya vyo bavuga ati nka mwebwe bababonye ahantu gusa, ishusho yanyu aca bibaza ko muri mushobora kuba mukorakora. Rero karya akantu ko gukorakora kagiye si keza nk'ugwaruka, nk'abantu bifuza. Kandi ikindi naco muzoguma mwiyumvira, mugume mwiyumvira gukora, kuko urashobora kuva ku ishure uvuga ati: "Jewe uno munsi aho kuja gusabiriza hariya, nofa ndondera ahantu nkasaba umuntu kugira iki amakazi." None wowe akazi wewe woshobora, none akazi, none wewe wokora akazi kugira ngo babashe kuguhemba wewe amafaranga? Ndavye wewe mu myaka ufise, uri mu myaka mikeyi cane, nta kazi woronka kugira ngo babashe kuguhemba amafaranga. Kandi wewe nawe nubwo bogukoresha akazi, ntiboguha akazi kakandi usanga ugira gute ko kuvunagura. Ibyo bakunze kwita les travaux forcés mu Gifaransa. Urumva nk'abo baba bariko barakurenganya bakujanye ku kazi. Ahubwo ikintu bokujanamwo, bokujana mu ishuri, ugakurikirana ishuri, ukiga nk'abandi. Ni byose. We nivyo. Akazi kose mbonye kose ndagakora. None nk'akazi bakunze kuguhamagarira gukora cane ni akazi nyabaki? Je akazi kose bampaye, gusa nje hari igihe bampa akazi, hari igihe bampa ati: "Somba imizigo", bakambwira ati: "Basi zurahirira impene", bakambwira: "Hirira inkwavu", ipanya, ibintu ibyo ari byo byose nkaza ndabikora, canke nkuraho umwanda. Byose byose nibyo mpora nkora. None wewe bakubariye wikorera umuzigo, ushobora umuzigo w'ibiro bingahe? Si kwivunagura kweri? Ibiro bingahe? 10. 10 n'agasashe. Ni muzika bo ntacyo rero. Abo nabo bimeze gute ngaho? Abonye nabo. Namwe nuko nyene, namwe Namwe bwe ubuzima nuko nyene. Nabwo rero reka imbere yo kubabazagiza ibintu, reka tube Bashonje. Bashonje, murashonje kandi. Canke mwari Mu mwaciye gatondo ahandi ni hantu murajya muratera amapafu. Ubu birashika ahantu mugenda musaba ahantu mufungura, uvuga ati mwambo mwarose nk'ahantu hatatu mwamaze gufungura, mugaca muhaga, canke mwebwe mufise irya système yo kubika, mujya mufungura mubika ahantu. Kadogo, turabe hajya wewe, ivyo bintu biri ngaho bivyimvye nibi? Ni ibitepe. N'ibitepe. Wewe turabe, kurayo turabe nivyo navyo nivyiki no nivyo? Tubikoresha akabumbu. Nivy'akabumbu. Kumbe wewe urakunda n'akabumbu, canke wewe urashobora gukora akabumbu kaca ukagurisha amafaranga? Hama nk'ikibazo rero, nk'ugwaruka nka wewe wifuza Bamanze. niwakura, eh? Bamanze bakarabe. Baca bakaraba, barakaraba. Nka wewe wifuza uzoba iki niwakura? Kazoza. Muri kazoza kawe. Ko nokura mbeho ubuzima bwiza. None wowe wavuze ntiwiga, wo gusubiza kw'ishure we ntiwokwiga? Nokwiga. Wagarukiye mu wa kangahe? Sinize. Ntiwigeze wiga, nta no mu wa mbere wigeze ucamo? Oya. Gusa uwo gusubiza mu wa mbere, wotangura ukiga mu wa mbere, bakakwigisha indome, bakakwigisha gusoma, woshobora kugira. Hama Ako wewe ufise nawe umutima. Lionel, wejeje umusi uzoheza amashuri, mu kazoza kawe wifuza ube nkande rero? Njyewe ikintu nipfuza ni uko kweri noba umupadiri. Umupadiri. Kandi we nabonye urambaye ishapure, turabe, twereke ishapure. Warabatijwe? Oya, sindabatizwa, ni bato nyibajije nuko mbona bayifata nabi, nca mpitamo kuyambara ndayifate neza. Iyo shapure none we kubera iki wawe uzohitamwo kuba umupadiri? Eh? Kubera iki uzohitamwo kuba umupadiri? Ni ukubera Biga bakarabahe? Hajya nibwire bukarabahe. Patiri, genda ukarabe hariya. Padiri. Bakozi ba Inyishu Media, ni ukuri, ni ugufashanya, ni ukunyene kuko ntituzogume dusamazwa n'ibintu by'ibikorwa, kuko uno munsi twifuza yuko ngo mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi ko hogenda kuba hagenda abana nyine batandukanye, ibintu nk'ivyo. Oya, mbo bisaba yuko ko tubafasha, sivyo nare? Tubakura mu bintu vy'ama stress, tubaganiriza ibintu nk'ivyo, bikunze no kubasengera tukabasengera, tukabatera inkuru, ibintu nk'ivyo birashobora kudufasha n'imigisha, kuko turi abantu barondera imigisha. Dukeneye gusa ko ngaha tuzoguma dutwenza abanyagihugu baguma badukurikirana, ahubwo tuba dushaka yuko dutwenza n'abamarayika umunsi tuzoja mw'ijuru. Mw'ijuru. Dutwenza abamarayika. Ara padiri rero na posteri ni y'abapadiri. Sasa huu ni wali, sasa mimi nitajikulia hapa ama namwebwe none kagasini yakari. Gusa rero ndabazi mujye buke buke. Mujye buke buke, msichurani, lakini wali tungetia msini ile sinia ziko wapi? Hmm? Za sinia bari badutijije ngaha. Ese bagiye uko nyene, nta na kimwe. Ariko arasenga. Manze musenga. Urabona, ariko arasenga. Hari abantu bafise don, hari impano, nuvuga ko ari impano. Lionel afise impano yo kuba umupatiri, no kuvuga rero. Kandi uwo muco Umuceri utetse neza, nta birungo, nta bintu vy'imboga birimo, urumva nta bintu vy'imboga birimwo, mais nukuraba rero dufungure, kadufungure. Aha rero muje mbwira, muje mutaha nta dufise tuce tubaha amahera, ariko tubahe wa mutima w'urukundo dufise, ibyo dufise nivyo tuce tubaha, sivyo? Uze? Nta na kimwe, Imana ibahezagira. Amina. Abakozi ba Inyishu Media, je nifuza yuko nimba ari umuvyeyi ariko aradukurikirana yokwitanga agafasha aba bana, cyangwa akavuga ati: "Inyishu Media, muzogende mufashe aba bana, cyangwa mufashe ikintu uyu muntu n'uyu ahantu hanaha kwibonane," cyangwa ibintu nk'ivyo, kugira tubone ko Inyishu Media ifise abantu badukurikirana b'ubwenge, ifise abantu badukurikirana bafise umutima w'urukundo, bafise umutima w'ikigongwe. Bizotuma natwebwe tuguma twitanga cyane gusumba. Urumva rero na byinshi twabivuga ko atari kubashimira gusa, ariko gusa ngo mansubize reka ndababaza akantu. Abariko barajya. Ariko barajya. Reka ndebe kubasamaza, ariko gusa ufise umutima ashobora gushira kuri, ashira commentaire nivuze. Uye. Barawuheza n'urimo. Nyine kugira umare ni problème. Aho nyene je nahaze guma sangira kila muntu wese. Yo bavuze ati reka sangira imbere ya kamera, aho nyene abantu babone ko twagume dusangira n'abana. Babivuze. Unasikia biraryoshe. Ariko umuceri bawuhaye amavitamine menshi. Ibintu bimeze neza. Bonve. Mama yo je nahaze mama. Nakuze Nyishu Media naro warivuze. Je nabivuze yuko abo bana menga ni urwaruka rw'Uburundi. Nigo. Nere babakunzi ba Nyinshi Media bakunda kuvuga ati aho wari yavuze ngashaka gufasha wa wundi w'ijisho, mugabo vyahereye mu nzira. Aho rero abantu bamwe batugerageza, akaza wumva ngo uriya muntu tumufashe, ariko ukaca usanga ntibariko barabafasha. Nkawe nk'umubosi, ibyo bintu hariya mwahejeje, ni mafrappe. Ega barashonje, baba bashonje cyane. Barashonje. Nka bandanya n'ikibazo. Ah, rero baratugerageza cane. Nkawe nk'umubosi wacu muri iyi Nyinshi Media, urashobora kuvuga nk'ijambo nko ku bakunzi bawe bagukurikirana, bakundwa n'igihugu c'iwacu, bakareka kuza baragerageza abantu. Nka twaramurondeye ngo agomba muvuze, mugabo ukaca usanga sinzi ko ari ikibazo c'uburyo, sinzi ko aba ari ukugerageza. Urazi ntari ibintu biragoye, nacece ibintu bya kino gihe ari umuntu aba afise ikigumbagumba cyo gufasha umuntu, mugabo agaca abura uburyo. Ariko rero n'ikindi kintu twosaba nk'abantu badukurikira, abantu bafise umutima w'urukundo, abantu twabasaba yuko mu gihe ubonye ikintu, ubwo nyene kizire kuca ugifata umwanya cyangwa uca udutelefona utarakiyumviramwo neza, ukishiremwo, kuko natwebwe bamaze kudushiramo circuit, kuko naje hari abantu bahora bantelefona bavuga ati ngo ujya muntu turamukeneye, afise ibibazo uku nuku, ngo mume ndamufashe. Waca usanga ngiye kumuha inimero ziwe, canke ngo nzo kurondera ndakurikira amahera ugende umurabe urya muntu, bigaca birira mu nzira. Mugabo nimba ufise umutima w'urukundo, ukaca uraba ukavuga ati ewa barya abantu nifuza yuko ko nabafasha, uvyumvire neza. Nimba uri umuntu asenga, genda ukaza ubisengera Imana. Nimba uri umukizo w'ukuri, ubifatire amafungo, niko nubivuga. Hama Imana ikwishuye, uca uvuga ati nje gufasha umuntu ufise umutima, hapana ba bandi baza kutugerageza. Kirazira gufata decision ushavuye cyane cyangwa unezerewe cyane. Rero turabasabye n'ukuri muzogume mutugerageza, kuko mutugerageje uko bituma natwebwe muduca intege. Ariko rero ubu uje ndibaza ni sawa. Hama naje nagomba ndabashimire abana beza, kandi ntimuzogume mucika intege, kuko uno munsi muba mumeze uko, ejo ibintu bizogenda neza. Nkawe ufise iki ego, nkawe ufise iki icyizere cyangwa uko wifuza yuko kuzoba umupatiri, ukaguma usenga Imana, ukaba ufise rya shaka, ukirinda gusa ibigeragezo vya shetani, ukamutsinda shetani, ni ukuri Imana izohakugera. N'akajambo kanyuma rero ugiye kubwira abantu badukurikirana, ko dufise abantu badukurikirana kandi abantu bafise umutima, bashaka kubasaba ikintu canke kubabwira ikintu. Je kweri ndashaka kweri kuba umupadiri, nshaka nzokwiga amashuri yose ndabamenye, mufashe nzoyaheze yose, hanyuma mbe umupadiri, ndakorera Imana nk'abandi. Murakoze cyane Lionel, Imana iguhezagire cyane. Yego, na jewe iyi video yanje reka ndagusengera imbere y'Imana kwanza n'imbere y'abafana bavyumve. Imana igufashe iyo ndoto yawe izoshike. Hama na jewe bahebi yake canke Idi, iyi video to turayaga dufungura ngaha, mu myaka iri imbere uzovuga ati urya muntu twaricaranye kandi amurone ndamufashe, canke ibintu nk'ivyo tuyage. Kandi urumva kuko ubuzima burahinduka bw'umuntu, sivyo none ntare? Kwa nyene. Hama Kadogo we, Kadogo ni wewe. Mwese muri baka. Bose nawe Kadogo, nawe nk'ikintu nk'ikintu wobwira abantu bariko baradukurikirana ni giki? Je kweri nkeneye ko ubuzima bwanje bwogenda neza, mbeho neza n'abatonyi banje bose. Murakoze cyane. Hama nawe Kadogo Atletico? Je nosaba yuko bankurikirana nize ubuzima bwanje, ndeke kuguma nembera ino, hanyuma n'amashuri yanje ndayige ndayamare yose, hamwe naza ndadubura nsigara inyuma, nta bindi. Okay, naje ico nobivuga ko mwavyumvise. Ufise ico yobivuga ko abishe muri commentaire. Iyo bafise amahera basi yo kubagurira impuzu baenjoyinge cyangwa banezerwe nk'abandi bana kwibonane, eh? Kwibonane, umunsi mukuru, umwaka mushasha, nakuco ndababwira ati kanaka turaye, mugabo turaremvye, ariko twagerageje gushira aho nyene dushikane. We kadogo, hariya kuguma wiyagaza, impuzu yawe irimwo inda, irimwo ibiki, ega kandi mwe mwambaye impuzu zitameshe, muzohavura mugira nta n'amahera y'isabuni muronka. Uriya yagumye yiyagaza kuva kare, eh? Reka nuko ubuzima buragoye. Sawa. Bakunzi ba Nyishu Media, ndibaza Mu bakozi ba Nyishu Media barabe igikorwa ico turiko bivuga. turakora ngaha anye nk'abantu bo muri Nyishu Media, namwebwe nk'abantu mudukurikirana, namwebwe mugire wa mutima, turabibasavye cane, na cane cane aha turiko tubabwirira ibi kubera iki? Ni ku minsi mikuru ya bonane. Ku Noweli twarabikoze, ku bonane naho nyene ubu turi tariki 30, ejo 31, n'itariki 1 turacayibandanya. Namwebwe Irya mifuko mudukurikirana. ni iwabo. Irya mifuko ni iwabo. Harimwo ibiki harya? Y'amakara. Harimwo amakara. Ah, okay. Numiwe.